3 decision na ta. Servisyo Jobert. Time out. Okay ning. Game 3 decision na ta. Agay. Laugawa ni Jobert. Ibaw sa committee Jobert na. Okay de. Play na gyud niya. Oh, servisyo Jobert. Decision game 3 na ni. Decision game 3. May daog sa game 1 ang Cebu City, daog sa game 2 ang team Dumanhog. Ah! Grabe untol ay igong bitin dito. Inside jump kayo. 1-0 na sa atong decision game 3. Ang makadaog gani mao na mo champion na kay best of 3 nga atong bakbakan. Mao na mo champion sa atong bakbakan diri sa Tuyom. Karkar City. 1-0 na 1-0 pabor sa team Cebu City. Kini serbisyo Mr. Exclusive Jobert Barcinas para dos Lobo gihatag ni Bibiorne. Gilaras ni Jobert. Jobert again. Lagi Baguros. Na Super Bowl. La tuara. No easy shot tuara. Sansani kini humok na. La tuwa pa. Give. Bahog. Tuara Lobo. La. Grabe yan as mga bulay. Gabaguros na gapungasi. La kaniya Sadam. Ay out ball. Away from home. Side out. Servisyo Janlip. Janlip again. Giumpukan. Bogsok ni Sadam. Wana. Yayay si Bibiorne. Bukan. Okay, ni servisyo kula po esta vez para dos. Gera crack. Kula po. Jobert grabe ang buna Jobert ay. Babag si Noneligo ay. Sus grabe bulaha. Super Bowl. 2-0 na. Okay rin para 3. Overhead. Nonel. Jobert may pabuto na sad. Sayang basuka. Kulapo Bagnos. Segunda. Tercera. Tercera. Kwarta. Tu amigo sa mga nananaway. Grabe mula Kulapo Subuak. Ay grabe. Out lang. 2-0 side out. Bola sa team Dumanog. Servisyo Nonel para 3. Sadam. Kulapo. Jobert. Lato sakto dol. Latigo 50. Kana. Trapo. Fire. Kana. Tuara. Side out. 2-0. Kini para 3. Ay pokot ang maral. Side out bola sa team Dumanog. Serbisyo Batang Mailaban para 1. Kulapo. Jobert wala. Wa kakabkab ang ligid ni Mr. Explosive. Jobert Barcinas 1-2 na. Servisyo Bibiorne para Iguales. 1-2 na ha. Bibiorne may pusing. Agay good item. 2 Iguales na. Hawan pas kang manang gibarbasa ni Bibiorne. Servisyo Bibiorne. Jobert. Kulapo Milatos. 360 shot. Nanganto to. Grabe 360 Pharmacy. Side out. Bola sa team Cebu City. Iguales 2 ang atong decision game 3. Ang mudaw gani mao na ma-champion ha. Okay ni para Labaw para 3. Janlip. Kulapo. Pop up.
Sirit. Lobo. Kuha pa Jobert. Out ball. Iguales dos Iguales dos. Bola sa team Dumanhog. Tagat. Iguales dos bola sa team Dumanhog. Serbisyo da team lifter John Lep. Para Labaw, para Tris. Ala ni Sud. 3-2 na. 3-2. Giobertikan ng team Cebu City. 3-2 na, pabor sa team Dumanhog. Okay, ni serbisyo na team lifter John Lep para 4. Serbisyo John Lep, sintro, kuha ni Kulapo. Bagdok, sahod pa. Kulapo. Pasadas lang sa pasadas. Kanay! Sagna! Jubert! Balik! Kita kaginay, kuhapan sa dam. Lalugaw na! Wala, nalugaw na! Goodbye Philippines, I go to Bohol. Cuatro dos na. Duha na ilabaw sa team Dumanhog. 4-2 na 4-2. Okay na serbisyo Janlip. Ala. Agay deres kilid kuha Kulapo. Agay. Sadam Lobo. Overhead. Lapdos. Grabe Sharon Kunita. Inside job kayo. Side out. Side out. Bola sa team Cebu City. 4-2. Kini para 3. Serbisyo Kulapo is the best. May pusing Jubert. Wala. Pokot ang maral. Side out. Bola sa team Dumanhog. 4-2. Kini para 5. Serbisyo Nunil. Lobo. Gihatag ni Sadam. Gilaras ni Bibi Orly. Sound ni Kulapo. Pikidol. Kana. Pawan ni bala. Ay, ito na. Agay, may awas ka. Score 5-2. 5-2. Tolo na ilabaw sa team Dumanhog. Kini serbisyo Nonel para 6. Kulapo, wana, yayay na. Change court. 6-2. Opat ang labaw sa team Dumanhog sa atong decision game 3. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon, Cebu's Best Chicharon, o ang Emil Ban po rin. If you are in need of a ban for City Tour Highland Tour, call 0995243511. Emil Ban po rin. Servisyo Nonel para City. Agay, Kulapo ni babag na pun Nonel. Ay. Hala ka diha. Wana. Makahilo na. Hawan pas kang menang. Side out. Bola sa team Cebu City. 6-2 ang ato score. 6-2. Servisyo Sadam para 3. Dos may preno, asa to? Nunil ang Sadam. Ay, dinagin ba na ang Janlip? Score 3-6 na, 3-6. Kini para 4, serbisyo Sadam. Agay, Bibi Orly, bibabag. Nunil. Kumbate. Kana, rakrak. Bagduking bayo. Ay, tuara. Wala, babay na. Size 3 kini para City. Ay. Nunel. Are you kidding me? Grabe oy. Buhagay ang kanto sa team Cebu City. Courtesy sa tira ni Nunel Amak na. City 3 na.
Yawang Nunel amak na may pabuto sa iyang basuka eh. Oh, serbisyo, Bibi Orle para 8. Ayan, niwawag na sad. Allah! Sige! Dagook na! Gadagook na! Agay! Goodbye na! Goodbye! Inside job kayo. City 3. Kini para 4. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Score! 4-3. 4 City na. 4 City. Kini para 5. Ay, Bibi Orle. John Lip. Agay! Gangang na pa. Ela! Nadapaswanan! Wala, lugaw na! Kini! Wala! Nanay maipit na ni! Ipit na! Ipit na! Wala! Yawa tugmura eh! Unta to! Tugmura! Kinanggaro tong tugmura! Kinanggaro! Oh, servisyo dyan le para 8. 8-4 na. Kanggaro tukmod ni Kuan, kanggaro. 8-4, 8-4. Gibagdukan mang Nunel, tukmod ni mo Nunel, bagdok. Okay, para 9 ni. 4-8, tinunga. Ay, labay nas gawas. Side out. Bola sa Team Cebu City. Okay, back to the ball game. 8-4 ang atong score in favor of Team Dumanog. Servisyo Kulapoy sa base para 5. Kulapo serve para 5. Orle, Lobo, gilaras ni Kulapo. Bagdok. Inside job kayo, side out. Back to the ball game, servisyo Nunel. 8-4 Kini para 9. Bagdo Kiko. Janlip. Grabe ang Kulapo. Gikulit lang umutang Kulapo. Nunel. Tuaray. Wana. Yayay na. Bikil na. Bingo na. Ubay-ubay yung mga footballan ng ugmang adlaw. Taas at bangay. Dagang kayo. Lami kayong mga pusing. Football gano'n ikaw ugma. Ayay! Nunel. Grabe ang ihiwi Jobert. Gihiwi ni Jobert yung tira. Di noon masaud. 5-8 na. Kini para 6. Ayay. Orle. Agay! Gangan nagtukmo di sa dam. Ala, out ball. Ocho 5 bola sa Team Dumanog. Kini para 9. Servisyo Bibi Orle. Kanlat. Usman pa. Tara. Ayay. Inside job gibuhian ni Kulapo. Nawaw mali si Kulapo. 9-5. Kini para Jis. Servisyo Orle. Magduki ko Bibi Janlep. Tara padpada lugaw. Sansani. Wana kuba na ba spitsukan ipitan eh. Agay anga ni. Anga ni dua naulian. Linarasay agay. Wana. Hupo mo kay gabilumbahay na. Wana. Tuara. China. Inside job kayo. Score. J5. J5. Wana doon na terminal. Wana panudlay na mo. Yan. Nahinay mo ko. Plitihan. Taray. Grabe oy. Gibangkaw ni Nunit. Bangkaw man ang Nunil oy.
Panay Island na ang Team Dumanog. Para champion ng Team Dumanog, Panay Island. 11-5 para daw. Laanodel! Arak! Jobert ko lapo nito. Magduki ko! Janlip, magduki ko! Daog na. Sa score nga 12-5. May daog ang Team Dumanog. Champion ng Team Dumanog sa atong pagbakan diri sa Tuyom, Carcara City.